Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di kesempatan video kali ini Mbak Channel mau mengikuti itu loh guys, mengikuti kapal yang sedang mau diturunkan perahu itu ya. Perahu itu namanya perahu fiber. Kita ikuti dari belakang. Ini besar nih guys. Wah, ini ukuran berapa ya? Ukuran seperti biasanya 11 meter sampai 12 meter. Karena truknya truk gitu. Mantap. Karya Bahari namanya. Guys, kita parkir. Besar ini. Nah, itu. Piye toki? Panjang ya sini, panjang dan agak lebar. Oke, nah seperti itu. Hop, lurus, Mas Bro. Seru, pokoknya seru, sangat seru. Wah, sasa nih ngono gitu. Awas. Gitu Ki. Ini Pak Pandu ini, pasukan. Mas Pandu banyak sekali. Kau yang melaku barang lu. Lurus. Hop. Seru pokoknya.
Digeser ngetan. Iup. Kayu dibuntel piber. Melese. Oh. Sangat seru sekali. Mari ngekek ngarep. Ngekek. Sakmene yo. Ngekek. Jumbune tuwiti awakmu maju 5 sen. Yo maju yo maju maju. Maju. Ya. Oke. Lah nyile iki ora. Enggak oleh ana ngene ya. Hop. Pokoknya seru guys.
penurunan kapal ini ya, besar. Yang ku rasa pokoknya seru guys ya, seru sekali ya, seperti inilah ya, mantap, kompak, yuk, ini panjang sekali ini ya. Yo, tahan, tahan. Yo. Nah, ditingkas, ditingkas. Yo. Maju, tahan. Wes yo, kalem-kalem. Oke. Aduh. Betul. Pecah marai. Ya, sampingnya, sampingnya. Ya siap. Nah, kok gampang ini. Ayo, ayo. Apa nih? Guys, panjang ini guys. Dan ini empeknya ini. Oh ini. Tinggal dempul lagi. Tuh apa ya? Sama ini berapa meter tak? 15 rolas ya. Karya Bahari. Oke. Oke. Panjang 12, lebar 1,30. 1,5 ini. Oke, mantap sekali. Dan ini penurunannya sudah selesai yang satu, tinggal satu lagi ya. Seperti itu. Panjang ya, sampai segitu. Sampai sana. Oke, sekian dulu. Akhirul kalam. Bila sampai kemarin.